Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, sope langa kita ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta, ertoto kita, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, reh kami ngataken bujur man bandu, erkiteken belinna kal keleng atendu man kami. E maka ijadikenndu kami anak-anakndu. I bas kesempaten enda pe Tuhan, reh ka kami ngadap man bandu, mindo gegeh, mindo kepentaren i bas kami ngaloken katandu, sabap katandu e kap jadi gegeh, jadi kepentaren man kami. Gelah tuhu-tuhu kami meteruk rukur ndalani kegeluhen enda. Pasu-pasu kami bas ndengkehkenca, gelah alu bage banci kami ndengkehkenca alu mehuli. Dingen banci ilakoken kami katandu e. Bujur Bapa, enda me toto kami, i bas Kristus kami erlebuh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, bahan khotbahta i bas berngi pepituken enda, pekan doa berngi pepituken enda, berngi si perpudi, i bas pekan doa enda ibuat i bas Johanes 17 ayat 20 seh 26. Johanes 17 ayat 20 seh 26, enda betang belinna Jesus ertoto kerna ajar-ajarNa. Iogeken kami man bandu kerina, bagenda nina Kata Dibata, "Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto Aku man bandu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras Kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku. Kemulian si iberekenNdu man bangKu, enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku. Aku ersada ras ia, janah Kam ersada ras Aku, gelah ia pe min tuhu-tuhu ersada. Alu bage tek doni enda maka Kam si nuruh Aku, janah idah doni enda maka keleng ateNdu ia bagi keleng ateNdu Aku. O Bapa, ateKu min gelah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu ersada ras Aku i bas inganKu, gelah banci idahna kemulian si iberekenNdu man bangKu, sabap Kam kelengi Aku ope denga pe doni enda ijadiken. O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap. Janah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku. Kam enggo Kupetandaken man bana, janah Kuterusken me bage gelah keleng ateNdu si iberekenNdu man bangKu seh pe man bana, bage pe gelah ersada Aku ras ia." Terjeng jenda pengogen bahan khotbahta. Salom, juah-juah man banta kerina, salam sehat, perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan, kai pe gundari kegiatenndu, tek kami, kam tetap semangat, tetap kam termotivasi bas ndalanken kai si isuraken Tuhan bas kerina dampar kegeluhenndu. Perpulungen Tuhan, temanta i bas pekan doa berngi pepituken enda e me kap ertoto syafaat guna kerinana. Berdoa syafaat untuk semuanya. Jadi perpulungen ni Tuhan, perlu ipebetehken kami bahwa kepeken Tuhan Jesus la notoken secara spesifik kal, secara khusus kal, la notoken gelah kita bayak, la notoken gelah kita la sakit-sakit. Tah uga gari pemahamenndu, tapi bage pemahamen kami ya. Kepeken Tuhan Jesus secara lebih mbages ka iangkatken kami, la notoken gelah melala fasilitas gereja. Aminna pe memang i bas jaman gundari enda harus memang lit, tapi la e kepeken pertotonna si utama ya. Kepeken pertoton si utama si penangki Tuhan Jesus man Bapana si ni Surga, e me kap soal kinirsadan. Jadi labo totoken Tuhan Jesus bayak keuangan gereja, bayak pendita, bage pe megah bangunan gereja, mantap organisasina. Kepeken si totoken Tuhan Jesus e me kap palas kiniteken, palas kiniteken ajar-ajar. Sebab perpulungen ni Tuhan, kalau kita mengatakan bahwa misi yang kita kerjakan itu sudah selesai, tidak. Banyak misi yang harus kita kerjakan. Bahkan mungkin perpulungen ni Tuhan, siakap kita kalak si mungkin sedekah enda mekeng kai segala macam, mesera man katanken, ya mungkin saja manusia da kam, enggo me robah ate. Ternyata banyak sekali pekerjaan yang harus kita kerjakan, dalam hidup ini, karena misi kita belum selesai. Ada lagi melala denga serangan-serangan jah nari, melala denga godaan-godaan jah nari. Dari segala macam sudut banyak godaan yang kita terima sebagai pengikut Kristus. Si erbanca kita lanai ersada i bas kerina perdalan kegeluhen kinitekenta. E maka, pertoton utama Tuhan Yesus, e maka soal kinirsadan. Karena Yesus tahu hal yang paling gampang pecah dalam kehidupan ini adalah soal komunitas, soal kelompok. Hal yang paling gampang pecah. Nindu min gereja-gereja gundari enda, adi nina Eka Dharma Putra, 31 Oktober 1517, Martin Luther memampangkan 95 dalil di gereja Wittenberg, karena 1 November itu adalah hari Santo, hari raya orang suci Katolik, supaya nanti dibacanya, nina. Artina i je, Martin Luther alu semangat mereformasi gereja, labo atena ndarat bas gereja Katolik nari, tapi erkiteken enggo lit hal-hal si la akapna payo bas tubuh gereja Katolik e. E maka Martin Luther ngataken gerakan e maka gerakan Protestan. Masih banyak orang memahami bahwa Protestan itu adalah gerakan protes. Bukan, Protestan itu adalah kembali ke dasar. Io Protestamentum. Kembali ke dasar, back to Bible, kembali ke Alkitab. E maka, adinen 31 Oktober 1517, reformasi gereja paksa si, katakanlah Katolik si man reformasin, gundari Protestan enda pe si harus man reformasin, bagem kira-kira, enggo lanai siangkan. Enggo lanai siangkan. Ya, mungkin lit piga-piga pemahaman teologis si memang la tertawar-tawar. Umpamana bolak-balik ke surga, ras si debanna, bage pe mungkin adi enggo iperidiken i gereja si enda, gereja si harus ka peridiken ulang nina. Tentu lit kesepakatan si enggo irumusken kita. Tapi hal-hal si bagenda merusur terjadi menganggap bahwa pendeta sana lebih oke, pendeta sini nggak oke, pendeta yang ini ngantuk, pendeta sini yang ini seperti ini, gereja ini banyak fasilitasnya, gereja ini enggak, gereja ini miskin, seperti itu. Kalau yang penatua dan diaken yang di sini, kampung-kampung semuanya, bagem kira-kira. Enda me si rusur menjadi pertoton Tuhan Yesus. Bayangkan, Tuhan Yesus mendoakan semua dimensi waktu dari Perjanjian Lama, menyatukan orang percaya di Perjanjian Lama, supaya nanti orang percaya di Perjanjian Lama itu dari Abraham, ya, sebagai ia bapa kalak si tek, mungkin Abraham pe langa terpikirkenna paksa si ise Jesus e, uga kin Jesus e. Tapi selaku ia bapa kalak si tek, selaku ia bapa orang beriman, e maka itotokenna ka pe, itotokenna Musa, itotokenna Daud, itotokenna Elia, bage pe itotokenna kari ajar-ajarna, sabap enda Johanes 17 enda e maka bagin arah perpisahan Tuhan Jesus. Enda me bagin, piga-piga bagin perpisahan Tuhan Jesus erkiteken nandangi mate Tuhan Jesus isuratken Johanes, Rasul Johanes, murid Tuhan Jesus. Jadi itotokenna, kerina kita itotokenna seh bas kesempatan enda, erkiteken melala tantangen, melala hambatan, persoalenna dalam tubuh kita sendiri, banyak sekali hambatan, kita pe la siangkan. Bage ia. Ya, si ah merat ka ertepuk-tepuk, si enda merat ka yang gawang-gawang, bagem kira-kira sentabi ning kami sekali. Si ah merat ka ia slow-slow, bage ia. Si enda merat ka ia bagenda, bage. Si ah ada kam ukurina kalak maka rusur ncakap kolekte pe nina, sementara kalak Juhar la man-man, kalak Limang tah gua denga gerejana, bagem kira sentabi kal, tah kalak Tiga Binanga tah gua denga. E maka banta ngenca siukuri. Kepeken perpulungen Tuhan, Jesus, erkiteken ia memang produk surga, anak Dibata, janah ia kin pe Dibata e, ia enggo notoken kerinana, gelah kita megenggeng, gelah kita megegeh. E maka ibahanna me pertoton syafaatna. Semaka buku-buku teologia, piga-piga buku teologia mengatakan ini adalah doa imam agung, imam besar. Erkiteken ertoto syafaat ningen e notoken kalak si deban, kita me jadi kelang-kelang kalak si deban e ras Dibata, adi kita nehken pertoton syafaat. Itotoken Jesus i bas pertoton syafaatna kerna kita kerinana, kerna keberadanta, kerna kinilitenta si lit i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Jadi kepeken perpulungen Tuhan, kepeken aset gereja labo sen, kepeken aset gereja bukan fasilitasnya. Ternyata aset gereja adalah iman percaya jemaatnya yang mau bersatu. Labo maka ersada nina kai nina pandita, engge-engge nina perpulungen, lang. Tapi ersada ras Bapa, kai kin sura-sura Bapa, kai kin sura-sura Dibata, ersada ras Kristus, bagi aku ersada ras kam Bapa, bagi kita pe ersada, maka kalak enda pe min ersada ras kita gelah tehna kai sura-suranta. Supaya manusia di bumi ini tahu apa yang kita inginkan untuk menjalankan kebaikan, guna ndalanken kiniulin, guna ndalanken perdamen, guna ndalanken kekelengen perpulungen ni Tuhan. Sebab melala kita erkiteken ego-egonta, siakap kin nge rencana Tuhan, tapi kepeken e rencana egonta, semaka terjadi konflik, terjadi perubaten, terjadi hal-hal si la bagi ukur tengah-tengah gereja. Semaka la nggit kita mengalah. Semaka la nggit kita sitewasen, kita mau menang sendiri. Jadi perpulungen ni Tuhan, enda me si niangkatken Johanes sebagai penulis surat kitab Johanes enda, kitab ya, kitab Johanes, kitab Injil Johanes enda. Jadi nina lit ngatakenca paksa si lit terjadi perseteruan antara murid-murid Petrus ras murid-murid Johanes. Nina lit terjadi perseteruan. E maka da kam kitik akap murid-murid Johanes e, erkiteken lebih iagungken, lebih iangkatken, lebih ipebelin Petrus e. Erkiteken komunitas gereja-gereja Petrus, enda kam enggo gereja ndai e. Erkiteken komunitas gereja Petrus paksa si enggo galang. E maka ban kitik akap komunitas pengikut Yohanes, Yohanin nina kin, Yohanin ya. E maka iban me bagenda rupana. Ibahan me bagenda rupana. Enda me pertoton Kristus man banta kerina nake nina. Allah tidak ingin ada perpecahan di antara kita. Silahkan. Kita mau ikut Petrus, mau ikut Yohanes, nggak apa-apa. Mau ikut Paulus juga tidak apa-apa. E maka enda me perdebaten si terjadi perpulungen Korinti. Aku tidak mau membangun dasar di atas bangunan orang lain, kata Paulus kepada jemaat Korintus. Enda me si terjadi bas tengah-tengah kegeluhenta. Silahkan mau yang mana nina, tapi kai sura-sura Dibata bas tengah-tengah kegeluhen enda, perpulungen ni Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, kecenderungen manusia pada umumna sanga ia ndatken kesusahan ras perbeben si mberat tentuna, kepentingenna saja nge iukurkenna. E maka adi ertoto ia, isi pertotonna gelah Tuhan nggit mulahi ia, bage pe mereken penampat man bana. Tapi Tuhan Jesus la bage. Tuhan Jesus la bage. Sebab melala kita da kam, runggunta saja ngenca siukuri. Sebab melala kita da kam, kita ngenca siukuri. Sektorta ngenca saja siukuri. Kalak si nderes kita ngenca siukuri. I tengah-tengah perbeben ras kebiarenna, Tuhan Jesus e notoken secara khusus ajar-ajarNa, bage pe kalak si tek man baNa, gelah ia kerina ijaga kawali Dibata. Perlindungen si ipindo Tuhan Jesus man BapaNa si ni Surga e me, gelah ajar-ajar ras kalak si tek man baNa ijaga kawali arah kuasa si jahat nari, gelah ola tercerai-berai, gelah ola terpecah belah. I bas hal enda Tuhan Jesus la mindo gelah kalak si tek man baNa ijaga kawali Dibata alu cara muat ia, mengambil dia semua dari dunia ini. La bage. Tapi tetap tinggal di dunia. Tetap tinggal di dunia, tapi bagaimana walaupun dia tinggal di dunia, aminna pe tading kita i doni enda, uga kita banci ngejapken penemani Dibata. Labo bage. Artina labo bage pertoton Tuhan Jesus gelah kita tetap tinggal di dunia. Tinggal di dunia. Mengerjakan apa yang bisa kita kerjakan untuk kemuliaan Tuhan di dunia ini. Sebab memang doni enda itepa Dibata memang kin mehuli. Sebab melala kalak da kam, sentabi labo enda perpecahan ya. Ula, tapi enda statement teologi kami. Sebab melala kalak da kam menganggap bahwa dunia ini adalah negatif. Enggak. Allah menciptakan dunia kok. Allah menciptakan dunia. Jadi proyek keselamatan Allah i bas Johanes 3 ayat 16, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Jadi proyek tujuan keselamatan Allah adalah dunia ini dan segala isinya. E maka kita selaku makhluk si muliana, katakanlah kita tinepa si mulia ya, makhluk paling mulia, adalah tugas kita untuk tetap tinggal di dunia, menjadikan dunia ini seberharganya Allah menciptakannya pada masa dahulu. Jadi perpulungen ni Tuhan, Tuhan Jesus la pernah mereken ajaren, ntah pe notoken gelah kalak si tek man baNa ijaga kawali Dibata alu cara melarikan diri arah kenyataan kegeluhen enda. Seberapa berat pun ada pertentangan di tengah-tengah gereja, kita jangan pergi. Si penting kita enggo ngenehken pelayanen. Si penting kita enggo ngenehken pemahamen, persinget. Justru sebalikna nina, kalak si tek man bana idilo guna iutus masuk ke dalam dunia, bengket ku bas dunia enda. Sebab teologia kehidupan Kristus bukan teologia melarikan diri, tapi teologia pengutusan. Pergi untuk memberitakan Injil. Memberitakan Injil. Bukan teologia melarikan diri. Sebab Kristus tidak pernah melarikan diri. Kristus tidak pernah melarikan diri. Jadi, perpulungen ni Tuhan, adi i bas Johanes 17 ayat 9 seh 19, enda ndai, adi nen kari Johanes 17 ayat 9 seh 19, Tuhan Jesus notoken tiap kalak si tek man bana, gelah ia ijaga kawali arah si jahat nari, ras ipebadiaken arah Kata Dibata. Maka i bas Johanes 17 ayat 20 jadi bahan khotbahta enda, Tuhan Jesus pe notoken kalak si langa tek man bana. Ikataken Tuhan Jesus, "Aku ertoto, labo saja kerna ia, tapi pe kerna kalak si tek man bangku, erkiteken berita si ipesehna." Jadi perpulungen Tuhan, situhuna isi pertoton Tuhan Jesus i bas Johanes 17 ayat 20 merupaken pertoton si jadi dasar, si jadi palas misi gereja. Erkiteken kalak si tek man bana, e me sikerajangen Dibata, e maka iutus ia kerina guna mberitaken dahin keselamaten man kerina manusia. Jadi i bas Johanes 17 ayat 20 Tuhan Jesus notoken secara khusus manusia si sebelumna la tek, tapi kedungenna erkiteken pemberitaan gereja, erkiteken pelayanan gereja, tek ia man Kristus. Jadi tujun arah pertoton Tuhan Jesus e, e me ia si sebelumna langa tek janah kedungenna tek man bana, e me gelah ia banci ndatken kemulian i bas persadan kekelengen i bas Dibata ras Kristus. Jadi perpulungen Tuhan, arah isi pertoton Tuhan Jesus e banci sibuat kesimpulen maka Tuhan Jesus atena gelah kalak si tek man bana, janah ise si langa tek man bana, kedungenna banci ersada guna nehi keselamaten ras kemulian i bas persadan ras Dibata. Jadi, luar biasa kal Kristus e. Dia tahu apa yang kita butuhkan, ya. Yang kita butuhkan itu sebenarnya adalah kebersatuan, tapi itu hal yang sangat sulit. Hal yang sangat sulit. Sebab nina Bunda Teresa, engkai maka lit penungkunen anak-anak man bana i India. Kenapa orang kalau lagi marahan ngomongnya kuat-kuat, nina? Karena hatinya lagi jauh, hatinya tidak menyatu, nina. Coba kalau orang yang lagi jatuh cinta, nina. La pe turiken nggo tehna, nina, nggo siangkan, karena hatinya dekat. Karena kalau orang marah karena hatinya lagi jauh, makanya dekat pun dia, dia harus ngomongnya kuat-kuat, ngomongnya marah-marah supaya didengarkan orang, karena hatinya lagi tertutup, nina. Jadi, perpulungen Tuhan, enda me hal si langka, si mesera kal. Kinirsadan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Enda me si itotoken Tuhan Jesus man banta kerina. Sebagai kai nge sibahan pertoton e? La kinlah pertoton guna mpebetehken sura-suranta man Tuhan, seh maka kerina sura-suranta e terjadi? Apakah Jesus ertoto man Bapana gelah kerina pemindonna idemi, ipenuhi, seh maka ia tading kem saja? Justru, kenca Jesus ertoto, ia erdahin ngelakoken sura-sura Bapana. Jesus memaknai pertoton sebagai awal guna ngelakoken pendahin. Sebagai awal guna ngelakoken pendahin. Jadi perpulungen ni Tuhan, kai si itotoken Kristus tentu jadi pertotonta. Kita iarapken guna notoken alu tek, maka kinirsadan enda pasti terjadi. Erkiteken Kristus ndahiken kai si itotokenNa. Gundari kita pe ndahiken kai si itotoken kita. Adi kita ertoto gelah kita jadi sada, maka kita pe harus nggit mengusahaken kinirsadan e. Sabap Kristus notoken kai si man dahinkenNa i bas pendahin pelayanenNa, e maka idahikenNa dahin pelayanen e. Berarti la me ateta ndahiken kai si harus idahiken kita, aminna pe enggo pe sitotoken. Adi kita ertoto guna kesejahteraan kuta inganta tading, maka siusahaken me kesejahteraan kuta e. Pertoton mabai kita kempak aksi nyata i bas kegeluhen enda. Kalau kita mengusahakan perdamaian, maka kita juga harus menjadi pelaku-pelaku perdamaian lewat apa yang kita doakan. Jadi, kai si jadi palas kinirsadan kalak Kristen si benar? Palasna, pribadi ras pendahin Jesus ras kemulianNa. Ia enggo mereken kemulian e man banta. I bas diri kalak si tek si tuhu-tuhu lit kemulian Dibata. Keharmonisen Kristen la erpalasken hal-hal kedagingen, tapi hal-hal rohani. Cuba ukur-ukurkenndu ya. Apai buen kita memutusken hal-hal rohani asangken hal-hal kedagingen? Apai buen kita ngukurken hal-hal teologis i bas sidang-sidang runggun, asangken kita ngukurken hal-hal kedagingen? Sendok garpu ka nge si man bahasenta bas sidang runggun? Orden. Ase, labo maka la perlu e. Tapi jarang kita cakapken uga maka bertumbuh kiniteken perpulungen. Memang sicakapken kita tempa-tempa kerinana arahna guna pelayanan pendeta ninta. Tapi rubat kita hanya persoalan kenapa bukan kita. Aku leben bas tengah-tengah gereja enda ninta rusur, em si jadi perubatenta. Ia baru denga bas gereja enda, kam aku enggo ka ngaturi ninta. Enda masih terjadi. E maka panas ka kita, e maka enggo ka sigangen sora, e maka lanai mo siergai, tempa-tempa la i je kita sangana, la sangana kita i je ncakapken kerna kata Dibata, tapi ncakapken kerna katanta. Bage me si rusur terjadi. Coba survei, bas pusuhta saja, ukur-ukurken saja, mana yang lebih banyak kita omongkan, hal-hal lahiriah atau hal-hal rohani, rohaniah dalam kehidupan ini. Ertina kai? Sanga kita bertumbuh i bas Tuhan, kemulian i bas kita e mulai bertumbuh ras petangkassa arah pengeranan ras perbahanenta. Sekalak teolog Thomas Brooks ngataken, seorang teolog Thomas Brooks mengatakan, "Perselisihan dan perpecahan bukanlah karakter orang Kristen. Sebab adi serigala isakitina anak biri-biri, hal si e labo ateta mamang." Kalau serigala menyakiti anak domba, itu tidak heran. Tapi kalau anak domba saling menyerodok, kai kin ertina? Adi anak domba sipaditen, rubat ia, enda ncidahken kondisi si la wajar, bage pe ngeri ngidahsa. Ngeri, adi radu-radu anak-anak biri-biri. Sebab dakam, adi bas Pustaka Si Badia dakam, kita enda dakam anak biri-biri Dibata. Gereja itu diibaratkan sebagai anak domba Allah. Biri-biri Dibata si permakani Tuhan Yesus. Adi domba e kin, biri-biri e kin rubati, enggo lanai wajar. Tapi kalau serigala menerkam biri-biri, itu wajar. Memang e kin biakna. Tapi adi biri-biri saling menanduk, kai kin gelarna, laga ia, laga kambing nina kin, kai kin, ya, pokokna situmburen takalna, bage me kira-kira, sipaditen ia, rubat ia, la siangkan. Ngeri sekali melihatnya, nina Thomas Brooks. Itu yang harus kita doakan. Enda me si harus sitotoken bas pertoton siapatta. Enda me si harus sitotoken. Sedangkan lo gampang jadi pelayan Tuhan enda, apai ka jadi pandita. Sabap dakam adi deheri kalak, adi kam lit kak nina buku Pendeta Andar Ismail. Kalau seorang pendeta banyak mendekati atau kalau seorang pendeta sering berkunjung kepada jemaat-jemaat yang miskin, ada orang bercakap, "La kuakap beluh pendeta menghimpun kalak-kalak bayak," nina, "sebab miskin gereja enda," nina, "maka pendeta sok sosial," nina, "sok bersifat sosial. E maka adi dahi ka kalak bayak, ia pendeta mata duiten," nina. E maka dakam adi pendeta terlalu teologis khotbah, ia pendeta pe akademis nari khotbah, nina. E maka adi pendeta mbue sekali ilustrasi erban pertawan, ya, kuakap tah cocok, kuakap pendeta masuk kadih ini talkshow ras Sule, nina ka. Maka labo enda kai, arah apai pe lepas enda, tapi mari siukal kata Dibata. Gelah ola kita terpecah. Kalau memang kita suka dengan hal-hal yang teologis, ya silakan kita belajar. Kalau memang kita suka dengan hal-hal yang memperingan kita, mari kita meminta kekuatan kepada Tuhan. Sebab banci kari dakam la keri dahin pandita si dahiken pandita e, bage pe la keri dahin pertua diaken si dahiken pertua diaken e, mpermakani perpulungen gelah seri ku tingkat kedewasaan Kristus. Enda me si idahiken pelayan-pelayan Tuhan, enda me dahin kerina perpulungen-perpulungen Tuhan, janah enda me si harus idoa syafaatken, ijadiken pertoton syafaat guna kerinana perpulungen Tuhan. Hati-hati lo. Kalau serigala makan biri-biri, wajar e kin panganna, tapi adi kita enggo sipanganen, enggo ngeri. Bage ia, enggo ngeri, bage me kira-kira. Kita kin pe sitokohen, enggo kita ngeri. Ngerilah, bage. Jadi, salah sada hal si erbanca kita terkesan i bas doni enda e me cara kalak Kristen sikeleng-kelengen ras nggeluh i bas kinirsadan, i bas keharmonisan. Kesaksin si bage me si isuraken Tuhan. Gelah tek doni enda, nina Tuhan, maka Kam me si nuruh Aku. Ayat 21 khotbahta enda. Adi idahna kekelengen ras kinirsadan, e maka tek me ia, maka Dibata e, e me kekelengen. Kalau orang melihat ada kasih sayang, ada kasih, ada persekutuan terjadi di tengah-tengah kita, dia melihat Allah di situ. Tapi kalau dia melihat sesama anak-anak domba Allah pun sipaditen, enggo bahaya, bagelah. Adi idahna perpecahan, cian ate, segat, e maka itulakna me Berita Si Meriah. Sebab seharusna kebenaran labo bertentangan, kebenaran ersada ras kebenaran, labo petembil. Lit standar ganda i bas kegeluhen enda. Sebab lit ka nge kita kalak Kristen enda lebih mirip bagi jaksa penuntut. Metandu nge di bas pengadilan-pengadilan ah. Kita lebih mirip sebagai jaksa penuntut jalanan ataupun hakim jalanan. Kata Pak CP, kita menjadi hakim bagi kalak e. Sementara hakim yang ada di dunia ini, yang ada di dunia itu adalah Tuhan itu sendiri, tidak menghakimi seperti itu. Kita sudah seperti jaksa penuntut umum bagi orang lain. Bagaimana kira-kira? Nah, kita lebih sering menjadi jaksa penuntut dan hakim daripada sebagai seorang saksi yang setia. Enda kami istilah hukum ka e. Janah enda me si erbanci erbanca reh dahuna kalak erdosa i bas keselamaten nari. Jesus menegaskan maka kebenaran ras kekelengen harus erdalan sendalanen. Kebenaran dan kasih harus berjalan beriringan. Sebab kebenaran adi la lit kekelengen, e kejam gelarna. Kebenaran adi la lit kekelengen, kejam. Tapi kekelengen adi la idalanken, si e gelarna pekulah-kulah, munafik. Perukuren bertumbuh alu ngaloken kebenaran. Pemikiran bertumbuh dengan menerima kebenaran, tapi pusuh bertumbuh alu mere i bas kekelengen. Jadi lit kerinana keseimbangenna, balance, nina kin, balance. Jadi pikiran bertumbuh dengan menerima kebenaran firman Tuhan, dan itu digerakkan dalam hati, dan hati ini menyalurkan ekspresi kasih dalam rangka dia mengasihi orang lain. E maka enggo ngena ate kalak e man banta. Pemeteh, adi la lit kekelengen, banci mabai kalak kempak kesombongen. Janah kekelengen, adi la lit pemeteh, banci mabai kalak kempak keputusen si salah. Ya, perlu siukurken si bage rupana. Perlu pe sipahami bas pertoton Tuhan Jesus, maka kinirsadan si nisuraken Kristus labo terjeng ersada. Adi kita ersada i bas pekulah-kulah, cilaka me kita. La lit ertina kinirsadan e. Adi siue-ue saja, cilaka me kita. Tuhan Jesus la atena kita enda nggeluh pekulah-kulah. Jesus atena gelah kita ersada i bas kebenaren Kata Dibata. Maka, si maksudken ersada i bas kiniteken man Jesus ras ersada i bas kekelengen si tuhu-tuhu. Jadi, perpulungen ni Tuhan, enda me prioritas-prioritas kiniteken si lit i bas pusuh Kristus, maka itotoken enda ndai bas bahan khotbahta. Kemulian Dibata, kebadian Anak Dibata, kinirsadan gereja, pelayanan nehken Berita Si Meriah man kerina jelma, e maka tandana kita pe pentar, adi gundari kita pe fokus i bas prioritas-prioritas si iprioritasken Tuhan Jesus ndai bas bahan khotbahta. Kinirsadan e teridah adi kiniteken ras pemeteh pusatna tertuju man Jesus. Kinirsadan gereja tersehi adi kerina anggota gereja bertumbuh kempak kedewasaan si serta i bas Kristus. Jadi perpulungen Tuhan, sitik kal penutup ibahan kami. Kai maka kita harus notoken si enda kerinana? Gelah siangkai ka tole makna teologis i bas kita nehken pertoton syafaat. Kita la ertoto guna mpebetehken man Dibata kai si la tehna. Ingat ndue, kita tidak berdoa untuk memberitahu kepada Tuhan apa yang Tuhan tidak tahu. Ntah pe guna mengingatkan Tuhan, la bage. Dibata e enggo kepate, enggo peduli nandangi kai si totoken kita. Itimaina kita guna nehken biak pedulinta, biak kepatenta raduken Ia. Makanya kalau kita mau membangun persekutuan, kita harus bersekutu dulu dengan Tuhan. Supaya persekutuan itu pasti dalam prosesnya akan terjadi. Sanga kita ertoto, kita berhadapan ras Dibata, janah raduken Dibata ngidah kalak bage pe ras masalahna. Adi prihatin kita nandangi kinirsadan, ersada lebe kam ras Dibata. Tapi lit ka nge kita enda salah memahami pertoton syafaat. Terlalu gampang, terlalu mudah kita ertoto guna sekalak jelma ntah pe guna sada hal si labo siangkai kai konsekuensi pertoton e. E maka pertoton syafaat e pe Turun nilaina jadi kalimat-kalimat klise saja. Megati kak kita rusur bage. Kami ertoto guna kalak si kelihen, sebab ate kami ngejapken kai si alamina ninta. Padahal kenca si sipan ka nge lima paha, lima manuk goreng KFC, ia ndai man ikan teri kin pe la tertukurna bage me kira-kira lima paha manuk, lima paha ayam KFC. Alu la erbahan kai pe man bana. Ertoto ka nge ce. Ternyata pas bagi khotbahta ndai, doa kita itu, doa kita sama seperti doa Tuhan Yesus. Sebelum Tuhan Yesus memulai pekerjaannya, dia berdoa dulu dan dia kerjakan apa yang dia doakan. Nah, e maka kai kin situhuna pertoton syafaat? Kata syafaat berasal arah kata Arab, dari kata Arab syafaat, si berarti kelang-kelang, perantara, ntah pe penampat guna nehken pemindon. Bage ia. Si jadi menarik maka i bas bahasa Arab, kata syafaat sejajar ras kata syafakat. Dalam bahasa Arab, kata syafaat sejajar dengan kata syafakat yang berarti simpati. Pertoton syafaat memang turah arah perasaan simpati. Simpatos ninta. Simpatos artinya radu nggejapken. Simpati si mbages, simpati yang dalam. Simpati e teridah arah pertoton syafaat Tuhan Jesus ndai. Simpati ia. Erkiteken Tuhan Jesus ikut nggejapken persoalan-persoalan si bakal ihadapi kita kerina. Jadi, pertoton syafaat e me simpati ntah pe ukur mehuli, guna berusaha terlibat ras kalak ntah pe persoalan si itotoken kita. Keterlibatan e tentulah terbatas i bas bentuk kalimat-kalimat pertoton. Kai si belasken lit i je konsekuensi guna iterusken i bas tindaken nyata. Keterlibatan memang labo lalap banci berbentuk tindakan nyata, tapi silang-langna paling tidak, ya, notoken sekalak jelma ntah pe sada hal, lit i je konsekuensi maka guna seterusna ateta bersikap terbuka nandangi kalak ntah pe persoalan e. I jenda me siidah uga bagesna pengertin pertoton syafaat ndai perpulungen Tuhan. Alu ertoto syafaat kita belajar nadingken dunianta, nadingken wilayahta, guna mbengketi dunia kalak, wilayah kalak. Kita enggo terbiasa guna merasa nyaman dalam empat dinding, empat dinding rumah ntah pe gerejanta. Janah kesejahteraanta saja ngenca siukuri. Tapi alu mpenangkih pertoton syafaat, kita memasuki wilayah si lebih luas, si lebih mbelang. Mbera-mbera pertoton syafaat e labo terjeng biber saja, tapi pertoton syafaat ndarat arah pusuh si bersih, tulus, kedungenna teridah arah tindaken nyata. Sebab ersapaat berarti nehken pemindon man Tuhan, man kalak si deban. Engkai maka kita ersapaat? Erkiteken keleng ateta ia. Ertoto man kalak si deban e ncidahken maka kita labo kalak si ngukurken dirinta saja. Rerusurna kita ngukurken kesusahan, keperlun ras kiniulin kalak si deban, rah buena ka pe si baba i bas pertoton syafaatta. Ya, enda me si harus jadi catatan. Enda me ikataken pertoton syafaat, e me pertoton si gedang. Si rusur kataken kalak, erkiteken la kerina kalak ngasup erban pertoton syafaat erkiteken gedangna. Melala daftar-daftar doa, daftar pertoton si penangkihna man Tuhan Dibata erkiteken ia kepate man kalak e. Nah, enda me si jadi alasen kai gedang kelengi situhuna, ya. Aminna pe enam ayat situhuna enda gedang. Melala harapen-harapen Kristus man banta. Marilah kita menjadi pendoa syafaat bas tengah-tengah kegeluhenta, lalu bage sikap kegeluhenta. Enda me kata Dibata si banci bagiken kami man bandu kerina perpulungen Tuhan, japa pe kam ringan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, pengasuplah kami guna terus mengusahaken kinirsadan, gelah pertoton kami e jadi tindaken nyata bas kerina kegeluhen kami. Sabap Kam pe lalap notoken kami, Bapa. E maka sampatlah kami ndalanken kataNdu. Bujur Bapa, enda me toto dingen pengarapen kami, i bas Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin.